Jadi sambil tapreh kehadiran ureuëng-ureuëng droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kru seumangat keu mandum bansa lôn nyang sigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum nyang aktif sabe-sabe maupun aktif bak FB atau neunonton keumbali bak YouTube Presiden DCRA atau Presiden GAM Independen nyang sabe-sabe teupat watée. Alhamdulillah, karena memang na watée dan tajaga watée, lagée tameujanji, taupayakan. Seumoga nyoe jeuet keu sibagai contoh konsistensi, konsisten, ya, ketika tatamong lam peujuangan, tatamong dalam peunggerakan, tatamong dalam peue mantong nyang meunyangkot deungon aktivitas pun harus tajaga watée dan konsisten peue nyang tapeugah. Keucuali peue nyang tapeubuet gohlom troh lagée peue nyang tapeugah, nyan teugantung bak keuadaan geutanyoe. Nyoe kheueh nyang harôh neupaham. Jroh, Teungku Husni ni, nyoe uroe nyoe tabahas, karena le that ureuëng tanyong kiban peundapat-peundapat ureuëng droeneuh, khusus jih dari DCRA, meunyangkot deungon, peue kheun, penghilangkan jejak-jejak pelanggaran HAM di Aceh bak rumoh geudong di Pidie. Peu kheueh peureulée tapeugét aksi, peunolakan, dan seterusnya. Jadi nyoe tadiskusi uroe nyoe. Karena ka seuring that lôn sampaikan, persoalan Aceh nyoe han akan lé selesai dan han akan lé saban lagée peue nyang taperjuangkan sigohlom dimeunyeurah. Han saban lé. Karena seumusti jih tanggong jaweueb mandum persoalan di Aceh nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang meunyeurah di dalam NKRI. Nyan seumusti jih nyang tanggong jaweueb. Bék geutanyoe laju-laju nyang harus di garéh depan untuk jak bela sesuatu nyang untuk keupeuntengan awaknyan lom. Geutanyoe yue poh lom. Geutanyoe yue berhadapan lom ngon polisi, ngon TNI. Karena nyoe keubijakan RI uroe nyoe. Peu kheueh dipeugadôh masalah seujarah geutanyoe? Teuntée nyan kiban keubijakan daripada RI. Keutika hana cocok geutanyoe, peue keuneuk peugét? Keuneuk lawan, han keumah. Nyoe talawan toh padub droe. Teuntée seumusti jih nyang tanggong jaweueb peureulée si Muzakir Manaf nyang jipeugah panglima walaupun ka meunyeurah, tanggong jaweueb terhadap peue-peue pelanggaran HAM nyang na di Aceh. Peu kheueh peureulée talestarikan, peureulée tapeugét museum atau peureulée, peue kheun, tapeugét monumen, monumen nyang jelas sebagai sejarah. Jadi nyoe ka sabe geutanyoe ureuëng Aceh nyoe sabe-sabe baca sejarah. Prang Panyang meunyeurah, baca lé sejarah. Peugah lé teuga that lôn muprang. Muprang keunoe, muprang keudeh. Tapi watée ka meunyeurah meunoe, watée cok keubijakan di RI, ka jak peugah bak tanyoe, "Hai Teungku Syeki, bék peugah-peugah prak-prak bak media, ih. Rumoh geudong uroe nyoe ka dipeurata ngon tanoh." Yue seurah bak geutanyoe. Nyang cok mangat awaknyan. Nyang khianati awaknyan. Nyang peububarkan teuntra awaknyan. Kiban cara lom keukuatan geutanyoe tajak ureuëng padub droe, tahalang, tahadang TNI, polisi nyang uroe nyoe adalah pengawasan terhadap peue mantong nyang na di Aceh nyoe adalah hak daripada TNI dan polisi. Karena geutanyoe hana lé keukuatan lôn peugah. Ka bak lôn jak seurahkan, "Yue hadang polisi, yue hadang di," nyang seunang awaknyan lom. Imeukhém-khém awaknyan lom. Nyan ban Teungku Husni, silakan tamong, Teungku Nazaruddin. Nyoe kiban pandangan ureuëng droeneuh, peundapat ureuëng droeneuh teuk, lheueh lôn bi pandangan ilée bacut, untuk jeuet neukeutik atau neutamong. Seumoga beutôi-beutôi cerdas cara taseumiké uroe nyoe. Lôn sabe lôn peugah. Uroe nyoe hana lé daya upaya teuh, karena ka tameunyeurah. Bék peugah-peugah ulôn hana meunyeurah, ulôn hana teuntra teuga, hana mampu lé. Geutanyoe kareuna hana lé seunjata, hana lé teuntra, lagée na kumandu awai. Sabe lôn peugah, hana mungken nyoe. Geutanyoe tajak peubentrok, jak peubentrok geutanyoe. Jak peubentrok geutanyoe ngon TNI polisi. Kareuna geutanyoe peugah kha that tapeugah aksi. Geutanyoe tapeugah keutika keukuatan rakyat meumadai, rhot keukuatan rakyat meujuta troh, nyan barô mandum ék talawan. Kon jak lawan droe sidroe dua droe. Walaupun lôn di Pidie, siapa pun rangkapat, kon kareuna Pidie. Nyoe persoalan Aceh keseluruhan. Jadi, le that persoalan Aceh yang harus diselesaikan oleh Peuti Si Malik nyang ka icok mangat, oleh Peuti Muzakir Manaf nyang ka dimeueuforia. Bék ipeuleueh droe. Yue bak tanyoe. Yue lawan TNI, yue lawan polisi bak tanyoe. Kiban cara talawan ngon keukuatan hana memadai. Dan nyoe hana mungken, kareuna ka jak peumeunyeurah. Jadi nyoe persoalan teungku-teungku tuah nyang peureulée lôn terangkan untuk jeuet, Nyak Syarul, "Assalamualaikum Teungku Syeki, Pasé Meurapat." Subhanallah, göt. Jadi nyoe keuh Teungku Nyak Syarul, uroe nyoe masalah nyang lôn bahai bacut teuntang rumoh geudong. Jadi nyang peureulée tateupeue kon rumoh geudong tok peulanggaran HAM di Aceh. Seuluruh Aceh na nyang tateupeue, na hana tateupeue. Nyan geukheun akibat resiko prang panyang. Kareuna geutanyoe tacok deungon cara prang. Watée ka taprang panyang, lé nyan tameunyeurah. Watée ka hana lé teuntra, ka hana lé beudé, lé nyan yue lawan bak geutanyoe. Ateueh peue keubijakan-keubijakan RI nyang hana sisuai deungon peue keuinginan rakyat. Jadi kon keubijakan RI dan TNI polisi nyang hana sisuai deungon keuinginan rakyat. Keubijakan awak SKA Hai Malik ngon Muzakir Manaf hana sisuai deungon keuinginan rakyat. Jadi bék ka pike uroe nyoe keubijakan TNI polisi hana keuinginan rakyat. Jadi sumber masalah jih jak meunyeurah, toh hana lé power, hana lé keukuatan, hana lé peurtahanan. Bék ka yue lawan bak rakyat. Oh, neupeugah revolusi? Revolusi nyoe mantong seuruan ajakan. Meunyoe ureuëng hana keusadaran, kiban keuneuk beugöt. Nyoe harôh neupaham syedara lôn, lakée meuáh. Jadi, geutanyoe persoalan di Aceh uroe nyoe, ka 18 thon ka, Peureté Si Malik, Peureté Si Muzakir, dimeueuforia keudroe. Hana tanggung jaweueb sapeue. Yue beudôh geutanyoe. Yue beukhém-khém keudroe. Yue lawan bak geutanyoe. Lé icok péng lom awak nyan. Nyoe nyang teujadi, maka lôn peureulée lôn peuceurdas bansa. Nyoe peureulée lôn bi saboh peunerangan-peunerangan dan peundidikan tiep uroe Tuhan. Hana sipoh sinyak syedara-syedara. Tiep uroe Tuhan. Pakon? Kareuna weueh that até. Nyoe uroe nyoe keuneuk hôi lôn, yue lawan keubijakan peue nyang ka dipeurata bak tanoh nyan. Kiban lôn sidroe, oh nyoe troh ureuëng meujuta barô ék. Kiban cara deungon tiba-tiba uroe nyoe, yue woe tanyoe untuk yue selesaikan masalah nyan. Seumeuntara tanggong jaweueb Peureté Si Malik ngon Muzakir Manaf dan rakan-rakan ho. Nyoe neupaham, bék keu lôn seurang ngon seubung. Nyoe syedara lôn nyang harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Jadi uroe nyoe peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, tanggong jaweueb Peureté nyang meunyeurah. Uroe nyoe, tanggong jaweueb Peureté Si Muzakir Manaf dan rakan-rakan nyang ka ipeutalo prang. Tanggong jaweueb Peureté Si Malik Mahmud nyang uroe nyoe ka icok meuntroe wali nanggroe nyan, dimeueuforia di dalam geudong nyan. Teuntée hana mungken lôn sidroe untuk tanggong jaweueb. Barô ék tatanggong jaweueb, barô jeuet tacok urosan Aceh keutika bansa Aceh ka meusaboh droe mandum, kareuna keusadaran. Maka keusadaran bansa Aceh harôh peuhanco lé peungkhianat ngon peunjajah, barô na keusadaran Aceh. Maka uroe nyoe han akan na keumampuan, hana akan na keusadaran bansa Aceh, kareuna ureuëng mantong hana-hana meuoh ngon peungkhianat nyan. Kareuna dipeukong peungkhianat laju. Hanjeuet kheun-kheun keu peungkhianat nyan. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn dum. Maka jikon masalah rumoh geudong tok nyang peusoalan, u mandum bansa Aceh uroe nyoe, peue nyang ka lheueh cok meunyeurah lé awaknyan, peue nyang ka lheueh peutalo prang uroe nyoe, u mandum harôh itong jaweueb teuhadab kondisi Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh mupaham, syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék iseurah bak geutanyoe watée ka meunoe. Ha? Ilôn kusurukan revolusi keukuatan rakyat nyoe beuna keusadaran bansa Aceh. Kiban cara keusadaran bansa Aceh, dua boh faktor lôn peugah sabe. Peungkhianat hana soe ék lawan lom, kareuna na ureuëng hana-hana meuoh lawan, dan ureuëng di luwa nanggroe hana disurukan nyang saban untuk keupeuntengan revolusi. Nyoe sabe peusoalan lôn peugah. Meutamah lom bansa tu uroe nyoe hana lé peucaya, bék tapeugah keu ureuëng laén, keudroe hana peucaya. Nyoe lôn peugah bi. Maka persoalan Aceh kon masalah rumoh geudong ureuëng, masalah ureuëng Pidie tok. Nyoe masalah terjadi setelah perang panjang, tagunakan senjata, nyoe risiko pada perang, maka terjadilah pelanggaran-pelanggaran, pelanggaran-pelanggaran yang terjadi di Aceh, yang keu pelanggaran HAM berat dan apalah, ya. Tapi nyoe mandum setelah dimenyerah, awaknyan pakon han diselesaikan nyan. Ha? Bék awaknyan diam, ya meuseunang-seunang keudroe inan. Diyue bak geutanyoe lé. Teuntée ketika awaknyan ka han ék lé tanggung jaweueb, maka geutanyoe nyang cok peran nyoe. Tapi kon sidroe lôn. Kon dalam padub droe ureuëng, harus beukeukuatan rakyat, people power keu revolusi nyoe adalah u mandum keukuatan na sinoe. Nyoe harus neupaham, syedara-syedara lôn mandum. Maka, na padub boh hai persoalan nyang musti jih bansa Aceh lakée tanggung jaweueb seperti pengkhianat-pengkhianat nyang ka jieb ié darah syuhada. Phon, persoalan pelanggaran HAM. Nyoe kon rumoh geudong tok, na rumoh geudong, na simpang KKA, na Bumi Flora, na Beutong Ateuek, na krueng, peue kheun, krueng Arakundo, dan le that lom nyang na teucatat, nyang hana teucatat. Nyoe u mandum musti tanggung jaweueb. Gohlom lom persoalan-persoalan laén harus tanggung jaweueb. Tapi hana tanggung jaweueb uroe ka 18 thon. Maka dasar nyoe keu tagerakkan revolusi. Teuntée hana mungken deungon padub-padub droe ureuëng akan ék tajak peuseimbang perlawanan ngon awaknyan. Han ék tause gob teungku deungon padub droe ureuëng. Bék use lé bacut-bacut, use lé. Pajan ék tause meunyoe padub droe? Meunyoe hana tameusaboh droe, hana tapeukuat droe, u mandum saboh tujuan pada revolusi. Luwa dan dalam tujukan bak revolusi. Kerahkan keukuatan rakyat. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe ka tiba-tiba teujadi nan di rumoh geudong, yue bak geutanyoe sidroe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi ho awaknyan, ho KPA dum, ho teuntra-teuntra barakot, teuntée hana mampu lé untuk jak tigah nyan, karena keubijakan ka na bak RI. Keubijakan ka na berdasarkan pusat Indonesia nyan. Habéh dipeugah. Jadi solusi jih nyoe hanya deungon keukuatan rakyat keu solusi. Tapi deungon catatan, lakée tanggong jaweueb ilée bak pengkhianat-pengkhianat. Bék awaknyan tayue éh mangat. Bék awaknyan tayue éh bak rumoh geudong. Bék awaknyan dimeu euforia deungon keuseunangan. Teuntée harus peugöt peurhitungan lé ngon pengkhianat. Barô ék tapeusaho bansa tinoe. Sita harta-harta awaknyan lé nyang ka dikumpôi dari MoU Helsinki nyan, dari perampasan MoU Helsinki, serahkan bak bansa, serahkan bak perjuangan. Nyoe cara seumiké. Bék bacut-bacut yue lé bak lôn sidroe, nyang laén meuhalang-halang meuhadang. Giliran tayue jak revolusi keudéh u Aceh nyang hana risiko hana jak. Watée takeuneuk hadang ureuëng padub droe inoe ka isiapkan lé TNI polisi, karena nyoe nak akan troh presiden. Ha? Teuntée nyoe keukuatan gob ka seumaken kuat di seukeuliléng nyan. Nyan yue lawan bak tanyoe. Seumoga tanyoe beukeumah lé. Nyan nyang diinginkan lé awak nyoe. Oh, hanjeuet Teungku. Hanjeuet tacok sikap keutika gohlom troh lagée peue nyang taharapkan ilée. Ha? Kon tayapok keu tapui. Kon ureuëng i luwa jeuet watée ka geupeugah-peugah aju, "Lawan, lawan, lawan, use, use." Peue ta use? Meunyoe tanyoe padub droe hana sép deungon keukuatan. Ha? I gob reo dipeuduek bak jalan tu. Tank dipeuduek. Ha? Seunjata leungkap dipeuduek. Geutanyoe ureuëng padub droe talawan awaknyan. Tajak use awaknyan. Tamong akai nyang sehat. Bacut. Maka satu-satunya cara untuk melawan segala kekuatannya dengan kekuatan rakyat, people power keu kekuatan rakyat, yaitu revolusi. Nyan barô mandum ék talawan mandum. Fokus. Syedara-syedara lôn that meungéng-ngéng ulée di woe tanyoe, bék peugah-peugah haba, woe. Woe jak selesaikan masalah peue kheun rumoh geudong. Maka peureulée lôn bi peumahaman bak ureuëng droeneuh, na saboh, na padub boh persoalan nyang harus diselesaikan oleh ureuëng-ureuëng nyang menyerah, nyang ka cok mangat. Lôn lah hana lôn peugah damé nyan, nyan menyerah, dipeutalo prang. Ha? Talo prang, nyan lôn peugah sisabe. Maka dipeukong lom deungon talo prang nyan deungon na partai-partai politik. Nyan harus paham, terutama seperti partai PA nyan. Saboh persoalan yang harus diselesaikan, pelanggaran HAM. Pelanggaran HAM harus diselesaikan. Apapun cara jih, harus diselesaikan. Meunyoe hana ék diselesaikan nyoe, berarti bubarkan keudéh mandua, ya. Cok harta-harta nyang kembalikan bak rakyat. Peue? Masalah rumoh geudong, simpang KKA, Bumi Flora, Beutong Ateuek, Krueng Arakundo. Yang kedua, persoalan teuntara agam, teuntara inong. Persoalan teuntara agam teuntara inong beupuntong jaweueb peureuté panglima-panglima nyang ka meunyeurah nyan. Nyang ka ikoh beudé teuntara, nyang ka beudé rakyat. Harôh tanggung jaweueb nyan. Pat na tunjok uroe nyoe? Pat na jaminan teuntara udeb uroe nyoe? Pat na hak-hak teuntara uroe nyoe? Hana sapeue. Maka nyoe dasarkan nyoe keuh jeuet tapeubeudoh keukuatan rakyat, lakée tanggung jaweueb ilée bak peungkhianat-peungkhianat nyan. Nyoe cara seumiké syedara lôn. Bék neujak lawan lôn bak rumoh geudong padub droe nyoe. Hah? Jadi nyoe hana mungken lé Teungku, nyoe ka meunyeurah. Barangkapeue nyan keubijakan daripada Indonesia uroe nyoe. Awaknyan ka dipersiapkan dengan hadirnya Presiden Indonesia, maka akan dipersiapkan keamanan dalam segala lapéh. Uroe nyoe bék neujak lawan ureuëng padub droe. Nyoe harôh neupaham beuceurdas. Bék tu ureuëng luwa nanggroe mangat lôn lawan aksi-aksi. Engka tapeugah aksi hom. Nyoe harôh neupaham. Maka nyang keudua, persoalan teuntara agam teuntara inong. Nyoe harôh tanggung jaweueb. Beuna jaminan. Jaminan keuhidupan awaknyan. Ha? Peue jaminan udeb, peue jaminan maté harôh tanggung jaweueb. Sesuai deungon peue nyang layak, sesuai deungon marwah dan martabat bansa Aceh. Nyoe beuna jaminan peue keu lapangan keureuja, peue keu posisi keureuja, peue ureuëng ka peue. Kareuna nyoe ka meunyeurah. Nyoe ingat, nyoe kon bahas teuntang ideologi Aceh Merdeka. Di saat lôn peugah nyoe ka meunyeurah. Berarti awaknyan harôh tanggung jaweueb pada teuntara-teuntara. Harôh tanggung jaweueb keuhidupan teuntara-teuntara. Baik na rumoh, baik na keureuja, baik na segala macam, harôh tanggung jaweueb. Kareuna awaknyan. Tapi pat uroe nyoe? Pat itanggung jaweueb nyoe? Malah jatah-jatah teuntara, jatah-jatah TNA, mandum isukot di awaknyan. Nyoe keuh harôh geurakkan keukuatan rakyat syedara. Bék neuseungab droeneuh teuntara-teuntara mandum. Watée lôn peugah, hana mungken lôn jak seuleusaikan masalah rumoh geudong. Mandum padub droe nyoe hana mungken Teungku meutuah. Hah? Hana peue tapeugah aksi nyoe aksi jéh. Dari Trieng Gadeng ka itheun. Hah? Kareuna awaknyan ka ipersiapkan lambang neugara ka troh. Hah? Simbol neugara ka troh presiden. Teuntée nyan akan dijaga. Jadi bék geutanyoe tameu'en nyang kira-kira rayeuk mudarat daripada manfaat. Masalah rumoh geudong nyan tanggong jaweueb peuté peungkhianat-peungkhianat nyang ka meunyeurah. Nyan harôh neuh. Nyang keudua, masalah status. Status TNA nyoe beujeulaih. Bék jak peugöt KPA padub droe sagai. 3000. Status TNA nyoe muploh ribée. Bék jak peugöt 3000. Nyoe harôh itanggung jaweueb oleh peungkhianat-peungkhianat nyan. Harôh itanggung jaweueb oleh ureuëng nyang meunyeurah-meunyeurah nyan. Harôh itanggung jaweueb. Mandum harta awaknyan sita keumbali. Nyang peugah, cok keumbali. Situjoh turunan cok. Nyoe harôh sampaikan bak ureuëng droe. Maka pajan mantong nyoe wajéb cok. Deungon cara deungon na keukuatan rakyat. Jadi bertahap. Hana mungken ék tapeulaku sigoe peulaku laju. Hana mungken Teungku meutuah. Hah? Hana mungken jak lawan lôn bak rumoh geudong nyan sidroe. Padub na keukuatan ék talawan. Igob ngon seunjata, igob ngon segala macam keukuatan na inan. Peue keuneuk peugah aksi hana troh keunan. Hana dihalang, dihadang, dipeugöt peue kheun peuhaloan. Nyoe sia-sia kadang-kadang jeuet. Tapi lôn hana pantangan. Silakan. Silakan neujak cit. Bak lôn doa hana pantangan. Tapi nyoe ka lôn sampaikan, nyoe mantong lôn sampaikan nyoe untuk neuseumike. Oh, masalah neujak lôn hana pantangan. Silakan. Lôn meunyoe mampu lôn jak eunteuk lôn. Kareuna lôn anggap nyan hana troh lagée tujuan geutanyoe talanjutkan peujuangan. Nyoe hana meunyangkot lé meulanjutkan peujuangan. Hanya jak peugoe-peugoe, jak peuseunang lom peuté peungkhianat-peungkhianat nyan. Jak demo inoe, nyan seunang. Hah? Ijok lé bayeue péng keu awaknyan, ijok lé keu wali. Nyan geuteungoh imeu'enkan uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham. Nyang keulhée, persoalan korban prang nyang na di dalam masyarakat, baik itot rumoh, baik segala macam, baik nyang dibantu oleh rakyat, bloe beudé, bloe aneuk beudé, ya, nyang ilakée péng, ini tu segala macam, secara göt-göt, secara paksa. Nyoe harôh beuna peundataan nyang jeulaih. Ka 18 thon pat na, hana. Jeuet lôn jamin hana. Nyang na keuluwarga awaknyan tok. Nyang na rakan-rakan awaknyan nyang ka item meulih nyan nyang diurus leubeh. Na BRA hanya untuk kepentingan awaknyan. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék diayue bak tanyoe. Bék jak peugah meunyoe hana neujak uroe droeneuh. Hah? Neuingat. Hah? Akan meunoe, akan meudeh. Awak jih si Peureute si Malik Muzakir Manaf peue ka ipeurintahkan mandum. Idong jih garéh depan. Meunyoe memang na untuk bicara lagée nyan. Tapi nyang lôn sampaikan adalah revolusi. Revolusi adalah saboh gerakan kekuatan rakyat, ha, untuk melawan rejim-rejim nyang ka zalim dan untuk merubah sistem-sistem nyang hana lagée harapan ideologi Aceh Merdeka. Nyan keuh revolusi. Tapi meunyoe masalah rumoh geudong nyoe, memang geutanyoe ka meunyeurah, hana lé keukuatan, kareuna nyoe keubijakan bak RI. Hana mungken jeuet taseuleusaikan nyan. Rumoh geudong, simpang KK 4 mantong, nyan ka urusan keubijakan RI, peue peugöt-peugöt inan. Kareuna nyoe adalah ka jeuet tanggong jaweueb RI. Tapi persoalan jih, nyang ka dimeunyeurah nyoe, pakon awaknyan hana idong ikeue, hana isampaikan peue nyang jeuet disampaikan. Hana. Itu keudroe, mangat-mangat keudroe, cok pih tok keudroe. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Nyoe persoalan peuet. Nyoe keutika lhèe dua sa, han ék diseuleusaikan lé awaknyan, barô tapeulahé kheun revolusi. Dan lôn ka lôn peugah, sa dua lhèe hana seuleusae bak awaknyan. Sa dua lhèe hana seuleusae bak awaknyan, maka tapeulahé revolusi. Peuet persoalan rekonsiliasi. Oh, mantong, mantong. Bak peuet nyoe, hôi lé awaknyan rekonsiliasi. Hôi panglima-panglima awai dan dudoe, dan hôi teuntra-teuntra, duek pakat, hantom ihôi. Nyang na untuk partai. Nyoe hantom ihôi, pat teuntra inong, pat teuntra agam, hantom ihôi. Duek sibagai teuntra, bèk duek sibagai ureueng meunyeurah. Bèk duek sibagai ureueng partai. Nyoe hana ihôi. Berarti peuet nyoe tanggong jaweueb nyoe, hana ipeugöt rekonsiliasi atau duek pakat rayeuk. Hana ipeugöt sampoe uroe nyoe. Baik nyang aktivis ngon aktivis duek saban, baik nyang 76, Teungku Dayah, Teungku, mandum duek, mandum bansa Aceh harus terlibat dalam rekonsiliasi. Hana. Nyang na ipeugöt KPA 3000, nyan hana mandum peukong partai. Nyan nyang na. Jadi barô keutika sa peuet lhèe dua sa hana, nyoe ka lheueh lôn kalon, ka lheueh taevaluasi saban-saban mandum, hana meusaboh. Hana diseuleusaikan meusaboh. Nyang na toh untuk ipeukaya droe. Nyang na nyang toh untuk dimeueuforia oleh peuti-peuti bandit-bandit mafia-mafia nyan. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Jadi bèk jak peupoh tanyoe ngon rakyat, ngon teuntra, ngon TNI lom, ngon polisi. Ha? Jak peupoh tanyoe, awai meuseunang-seunang keudroe. Nyoe harôh neupike ulang. Tapi lôn teutap bèk na jak lôn larang. Hana lôn larang. Nyoe cuman lôn bi saboh peumahaman beuneuteu'oh lé droe. Nyoe seumusti jih awak nyoe nyang harôh bertanggung jaweueb deungon sigala cara. Tapi hana tanggung jaweueb. Maka barô poin nyang keulimong, geutanyoe siap tabeugeurak keutika awaknyan hana hidup. Tapi kon beugeurak sidroe-droe. Kon beugeurak teuk jak liak meudoa bak kubu. Kon liak beugeurak teuk jak keunoe jak keudeh, jak peuleumah-peuleumah, jak peuék-peuék beundera siôn, kon meunan. Tapi deungon catatan, deungon geutanyoe takibarkan beundera revolusi man seuluruh bansa. Nyan barô troh. Nyan barô kheun peugerakan. Kon tai aksi tai demo-demo, kon lagèe aksi-aksi biasa. Nyoe harôh lôn paham, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh nyang harôh dipaham oleh ureueng-ureueng luwa nanggroe. Bèk teuduek teudong nyang na peugah lé, ka jeuet meunoe, ka jeuet meudeh di Aceh. Kiban han jeuet meunoe, jeuet meudeh, pengkhianat ureueng nyang merajalela. Kiban han jeuet meunoe, meudeh, huköm ka imat di Indonesia. Kiban han jeuet meunoe, han jeuet meudeh. Ha? Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Jadi nyoe keuh mukadimah nyang jeuet lôn sampaikan. Seumoga ureueng droe jeuet neu-sharing, jeuet neuteumuléh peue nyang jeuet, peue nyang lôn sampaikan dan silahkan tamong. Meunyoe memang na nyang jeuet bi sharing uroe nyoe. Bi masukan-masukan, bi peue nyang ateueh lôn sampaikan nyoe, peue salah, pat salah, perbaiki. Nyoe jih cara. Tiep uroe lôn peugöt aksi nyoe. Ka lagèe warta beurita, poh 9, poh 8, poh 10, tiep uroe Tuhan. Ha? Lôn sampaikan peusoalan Aceh. Kareuna bèk salah cok tindakan oleh bansa lôn. Rayeuk mudarat untuk lagèe ureueng pok keureta apui, sayang that bansa. Nyang ka keureubeuen 30.000 hana soe tanggung jaweueb. Nyoe lôn peugah. Uroe nyoe na masalah rumoh geudong, masalah nyan cit ka peulanggaran HAM. Secara internasional pun nyang peulanggaran, tapi han jeuet taseuleusaikan kareuna geutanyoe ka meunyeurah. Keucuali toh kana neugara. Nyan lagèe Timur Timur sekalipun kana neugara, han jeuet diseuleusaikan peulanggaran HAM. Kareuna nyoe beurentet kheun. Hana ituho lé hadirkan. Nyoe adalah neugara akan dilindungi ureueng nyang peutheun neugara. Nyoe meuneupaham. Jadi bèk tapeuhabéh watèe inan. Jeuet momen tagunakan hana meudalèh. Cuman kon ureueng dua droe lhèe droe. Harus beujalan revolusi, beujalan gerakan keukuatan rakyat, beuna keusadaran. Ha? Lagèe peue nyang ka teujadi di nanggroe-nanggroe nyang ka peunah meulakukan revolusi. Nyoe nyang harôh neuseumiké. Bèk neujak pike bak lôn sidroe. Bèk neujak peubuet bak lôn sidroe. Hana mungken Teungku meutuah. Mandum geutanyoe beuna keusadaran, mandum geutanyoe beutapahami dilèe peue tujuan revolusi. Nyoe keuh nyang lôn bi peuneurangan-peuneurangan tiep malam. Ha? Kareuna han jeuet lé tagunakan deungon keukuatan laén. Keukuatan beusenjata han jeuet tagunakan lé. Pakon han jeuet, 30.000 nyang ka keureubeuen, Hana soe tanggung jaweueb. Kiban keureubeuen bak rumoh geudong, bak rumoh ini, bak rumoh itu tu, hana soe tanggung jaweueb. Tajak keureubeunkan bansa teuh lom sia-sia lom. Jak droe-droe neuh. Meunyoe memang harôh nak keureubeunkan bansa lom. Nyoe cara nyang hana tarayeuk keureubeun bansa, pakon hana tafokus mandum-mandum. Luwa dan dalam. Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn. Jroh, Muhammad Kasim Al-Asyi, Muhammad Mahdi, Muhammad Nur bin Umar, Agus Herman, soe lom, Boy Al-Haitar, Irek Arselan, Nyak Syarul, Husni, tamong Teungku Nazaruddin, tamong keunoe ju. Ho ka laén dum. Jadi nyoe meunyoe peureulée neutép mantong, neutuléh peue nyang jeuet neubi masukan keutika ureuëng droe hana siap neutamong. Karena nyoe memang ka beutôi lagée warta beurita tiep uroe Tuhan. Pakon nyoe kon warta beurita keu sekedar-sekedar na mantong. Nyoe peuneurangan, nyoe peunjelasan, nyoe himbauan, nyoe saboh peundidikan di era nyang modern. Ha, bék geutanyoe abéh watée tabalek lé u likot, beulagée u likot. Ha, beunupeue beulagée u likot. Nyoe ka abéh masa. Setiap masa na tokoh, setiap tokoh na masa. Ha, setiap tokoh na masa jih, habéh lé masa. Uroe nyoe peujuangan 19 thon nyoe meugagal. Karena dipeugagal oleh pengkhianat-pengkhianat. Nyoe harus beutapahami, bék munafék. Ha? Bék geutanyoe fanatik buta. Ha? Ulang lé likot, beulagée u likot. Beulagée jak lé bak Gunong Halimon, habéh lé watée nyang bacut. Nyan keuh meunan cara jih. Jak lé bak kubu, meutoh geutanyoe ka fanatik that. Nyoe adalah persoalan ideologi Aceh Merdeka yang peureulée tateruskan adalah untuk takembalikan kedaulatan dan kemerdekaan. Ha, hana selesai masa fase 1976, tajalankan fase 2005 ukeue. 2005, 2006, hampir 2000, uroe nyoe ka 2023. Soe nyang na jalankan lom? Nyoe nyang peureulée tabahas. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyan keuh meunurot lôn Teungku Meutuah, meunyangkot deungon rumoh geudong nyang mungken dipeugah tanggai 27 troh Jokowi, ha, Presiden Indonesia, nyan teuntée adalah awaknyan ka dipersiapkan keamanan beulapéh-lapéh. Ha, nyang ka beulapéh-lapéh nyang dipersiapkan keamanan. Keuneuk jak terobos ateueh ureuëng padub droe. Tapi meunyoe untuk tajak mita-mita masalah, hana meudaleh. Ha, silakan. Beu-ék tapeutheun di watée rhot masalah. Ha, nyan silakan. Lôn hana pantangan dan hana larang. Nyan teuseurah ureuëng droe. Meunan cit, lôn himbau keupada bansa lôn nyang ka lôn himbau-himbau sabe, nyoe peutimbangkan. Ha, lôn hana lôn yue nyan. Dan lôn hana lôn larang. Ha, bék enteuk salah paham. Karena pakon hana jeuet lôn larang, nyoe kadang-kadang enteuk digunakan oleh peumikiran laén. Deh, Syeki, meunyoe ka meunyangkot ngon nyoe ka larang. Padahai nyoe tamaksud talarang atawa hana talarang, nyoe tauko keukuatan soe rayeuk mudarat pada manfaat. Meunyoe rayeuk mudarat, nyoe hana meucéh geutanyoe larang, beujeuet taseumike keudroe teuh. Nyoe rayeuk mudarat, hana mungken keunan. Tapi meunyoe sekedar aksi, hana meudaleh. Tapi beuneuteupeu aksi nyoe hana menyelesaikan masalah. Karena nyang peugöt masalah nyang meunyeurah nyoe keu Peuté Malik ngon Muzakir Manaf. Seuharôh jih awaknyan nyang dong di garéh depan. Awaknyan nyang kerahkan massa. Nyan mungken na saboh keumajuan. Göt Teungku Nazaruddin, ka lôn tamong. Silakan tamong Teungku Nazaruddin. Ha, kan tamong. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Nazaruddin. Silakan, peue na nyang keuneuk peugah, minimal neupeuturi droe nilai wilayah toh droe dan kiban meunurot pikeran droe peue nyang lôn sampaikan dari awai dan khusus nyang malam nyoe. Lanjut. Watée keu droe. Göt jroh Teungku. Assalamualaikum keu mandum syedara lôn nyang na pat mantong. Waalaikumsalam. Di timu. Nyoe sigohlom jih lôn lakée meuáh ilée, kadang-kadang pat na salah tutoe lôn. Nyoe sigohlom lôn peugah haba, lôn lakée meuáh ilée beurayeuk that-that. Nyan, jadi tacok saboh tanggapan masalah rumoh geudong. Mungken meunyoe dari lôn pribadi, nyan hana payah tanyoe cok sikap. Karena nyan na awak PA ya teuh mang keupeue si awaknyan. Meunyoe geutanyoe cok sikap, mungken tanyoe hana peureulée inan. Mungken nyang jeuet tok sikap geutanyoe bak jalan revolusi. Nah, inan mantong dari lôn, bak Presiden, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Luar biasa. Nyan saboh pandangan luar biasa. Lôn ka lheueh lôn peugah bunoe. Kadang-kadang lôn watée lôn peugah, lôn lakée meu'ah cit, meuteng-teng ulée. Jadi, persoalan nyang seharusnya jih awaknyan tanggung jaweueb kiban teuntra. Uroe nyoe kiban kehidupan teuntra. Awak teuntra hana teupeue nyang kai peumenyerah. Ha? Hana teupeue nyang kai peumenyerah. Deungon kai koh udeh hana teupeue nyang kai peutaloe prang, hana teupeue. Seharusnya awaknyan tanggung jaweueb. Ha? Dibi kon uang kompensasi nyang dijok oleh Jakarta nyan dub jai that-that ka, dibagi nyang rata. Pemerataan. Ha? Nyoe berdasarkan menyerah nyoe. Kon berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe berdasarkan menyerah. Menyerah awaknyan. Jadi, uang kompensasi bék ditumpok keu awaknyan mandum. Ditumpok keu awaknyan mandum, ha? Ka meu-euforia, ka jak meuliburan keudeh keunoe, ka gaya, ka na peungawal droe khusus, ha? Aneuk ka na nyang jemput segala macam, udeb pajoh bu bak restoran, ha? Di tenda-tenda. Preh, preh janji-janji bangai tadi. Nyoe keuh nyang peureulée lôn jelaskan Teungku Nazaruddin. Nyang semesti baik nyan rumoh geudong, simpang KKA, apa kheun, Bumi Polres, Beutong Ateuk, Krueng Geurakando, nyan memang adalah saboh penyelesaian nyang mesti jih kon lé geutanyoe nyang pike raya. Karena uroe nyoe kebijakan Indonesia lôn peugah. Kebijakan Indonesia peue nyang peugah, karena Aceh ka Indonesia, keunoe ka menyerah. Teuntée han troh lé lagée harapan peue nyang dalam taperjuangkan Aceh Merdeka. Maka poin keulimong lôn peugah, nyoe nyang peureulée lagée droen peugah. Meunyoe peureulée taselesaikan secara menyeluruh, meunyoe awaknyan hana lé ék diselesaikan, berarti awaknyan harôh tanggung jaweueb ilée deungon internal tanyoe. Harôh tanggung jaweueb ilée ngon internal. Ha, ditanggung jaweueb ilée harôh tasita harta awaknyan ilée nyang ka tumpok-tumpok keumbali bak peujuangan. Meunyoe hana, bi peungadilan. Bi peungadilan, udeb atau maté. Nyan harôh bi peungadilan. Jadi nyang keu lagée nyan Teungku Nazaruddin, kru seumangat. Daerah droe, Teungku Nazaruddin? Nyoe kamoe na wilayah Sigli. Ha? Ataupun wilayah Pidie. Pidie, ya? Nyoe, nyoe, nyoe. Göt. Göt, hana peue, saleuem lôn keu nyang Pidie mandum. Tapi nyoe teumalam na diskusi cit, takalon peue nyang berkembang treuk. Mungkin saja lôn segera lôn woe cit u Pidie. Semoga, saboh sisi boleh cit tabuet keukuatan. Tapi nyang sakét that, nyang sakét that tapeugah adalah nyoe ban keujadian nyoe jak peuhadap lom rakyat ngon teuntra ngon polisi. Jak peupake ngon teuntra polisi. Awaknyan meukhém-khém keudroe, nyoe nyang sakét that. Masalah geurakan nyoe saboh sisi göt, hana meudalée. Göt. Tapi harôh jaga, bék teujadi bentrok, bék teujadi bentrok dan anarkis. Nyoe akan meunjadi lom saboh kondisi nyang hana tainginkan. Nyan mantong harapan lôn, ureuëng di Pidie dan mandum lintas barat dan lintas timu, silakan, welcome, silakan. Kamoe sambot ureuëng droeneuh Pidie nyang pat mantong nyang ingin neujak peugöt aksi penolakan terhadap peue kheun, dipeurata rumoh geudong nyan. Walaupun nyan rumoh geudong nyan ka awai teut, masalah nyoe kiban cara teut hana teupeue, dan kemudian uroe nyoe lôn pun hana lôn teupeue nyang seusunggoh jih peue nyang akan dibangun. Malah lôn deungoe jikeuneuk bangun momen, peue kheun, museum atau peue kheun sebagai, peue kheun, saboh lah kan, nyan keuh, tapi kon masalah jak peugöt meuseujid. Tapi meunyoe dipeugöt meuseujid di sinan, lôn kira, hana peureulée na meuseujid nyan. Dan geutanyoe peureulée tatulak meuseujid bék na lé, peue kheun, jak peugadôh bukti seujarah geutanyoe peunah kurban dum bansa inan, peulanggaran HAM. Tapi nyoe kan sabe-sabe lôn peugah. Pakon kemudian nyan dub peue kheun bansa teuh syahid meuninggai, pakon deungon mudah awaknyan jak meunyeurah. Lheueh meunyeurah hana tanggung jaweueb. Kon nyan persoalan. Jadi kon persoalan uroe nyoe ban ka tajak meunyeurah, lheueh hai taselesaikan lé masalah Aceh, tayue jak bak rakyat, yue selesaikan masalah nyan. Ha, nyoe cara-cara lôn kira, tapi hana masalah. Karena awaknyan han item selesaikan, tajak kekuatan tanyoe, semoga beuteupeue oleh Indonesia bahwa nyan bék na peurataan, peukheun peuhancuran sejarah. Jeuet tasampaikan nyan. Tapi, teuntée bék talakukan dengan cara-cara anarkis, cara-cara kekerasan. Maka hinan keuh lôn maksud, Teungku Nazaruddin, mantong lôn diskusi. Tapi eunteuk malam, mungkin akan lôn cok keputusan lheueh diskusi lam grup eunteuk, baru lôn akan sampaikan kiban peu keuh lôn harus segera lôn woe laju atau kiban. Untuk jeuet tapeugah pertimbangan. Göt lagée nyan Teungku Nazaruddin, peue na lom keuneuk peusan lom dan keuneuk peuhaba, lanjut. Ka jeuet ék na mantong Teungku. Mungkin eunteuk na dalam diskusi eunteuk idéh talanjut. Na mantong, terima kasih beureukat that. Keu mandum rakan-rakan geutanyoe nyang na pat mantong, saban-saban geutanyoe tapeujuang untuk jalan revolusi untuk tacapai. Semoga Aceh nyoe beuleupah daripada jaroe peunjajah. Ék noe keu mantong, ulôn tuan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus semangat. Jadi, göt, walaupun hana teubiet pun hana meudaleh, karena sinoe jeuet peugah haba keudroe, semoga nyang laén jeuet geutamong, nyang tamong jeuet diskusi. Lôn ka lheueh lôn sampaikan bunoe sebagai pernyataan, lôn ulang sigoe teuk bahwa lôn hana meularang ateueh aksi-aksi nyang teujadi nyang akan tapeugöt aksi di Pidie untuk memprotes terhadap tindakan dan kebijakan Indonesia untuk dihilangkan, peue kheun, sejarah. Nyang maksud jih mungkin keuneuk peugöt monumen, monumen sejarah mungkin. Jadi lôn hana lôn teupeue nyang sesungguh peue nyang akan dipeugöt. Ha, tapi nyang jelas na diratakan, ka diratakan bahwa untuk na saboh indikasi untuk dipeugadôh jejak sejarah. Karena di sinan terjadi pelanggaran HAM luar biasa yang sangat menyedihkan dan menyakitkan yang hana sewajar jih dipeulaku untuk rakyat. Nyoe kheueh dasar uroe nyoe peureté pengkhianat-pengkhianat nyoe hana ipike lé, lagée hana keujadian sapeue nyan. Dimeueuforia, dimeuseunang-seunang keudroe, dimeukumpôi-kumpôi hareuta, dimeulet-let jabatan. Nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe uroe nyoe hanjeuet lé awaknyan selesaikan, karena memang hana diselesaikan ka 18 thon, maka wajéb bagi bansa Aceh cok keudroe persoalan nyoe dengan cara revolusi, kekuatan rakyat. Hanseb dengan kekuatan sidroe dua droe. Hanseb dulu. Nyoe beuna keusadaran. Nyoe beuna geutanyoe rasa keterpanggilan untuk jeuet taselesaikan persoalan nyoe. Jadi nyang lagée nyan lôn hana lôn larang, dan kemungkinan geutanyoe harus tapertimbangkan paling. Karena nyang kheun mereka adalah na cara pike mereka dan reubot mereka, na cara kheun mereka peuleumah mereka, dan geutanyoe nyoe kon untuk cok mereka. Tapi peuleumah, nyang lagée tapeugöt aksi ubit-ubit nyan peuleumah. Tapi daripada hana, masalah memang peuleumah ju. Tapi meunyoe rayeuk that mudarat bak tapeuleumah, maka han troh bak tujuan lagée tacok mereka, lagée pike mereka sesungguh. Nyoe sabe nyang lôn sampaikan dua boh perbedaan. Meunan cit, pakon lôn peukuat laju, nyan MoU Helsinki nyan menyerah. Dipeutalo prang, talo prang, lheueh nyan menyerah, dipeumenyerah. Pakon nyoe bukti jih. Uroe nyoe keubijakan mandum Indonesia, sentral Indonesia. Geutanyoe hana berdaya. Karena hana keukuatan lé, hana keukuatan teuntara, hana keukuatan beudé, hana lé keukuatan persatuan. Karena terjadi krisis dimensi. Karena nyan keuh sumber masalah peugah MoU Helsinki. Nyoe keuh uroe nyoe nyang teujadi uroe nyoe, nyang dawa-dawi geutanyoe. Ha, nyang peugah seubahagian jak demo, jak aksi, seubahagian han ék, bék, nyan kon cara. Nyan cara poh droe, bék, ka jadilah dawa-dawi sinan. Sementara peutinggi-peutinggi nyang ka cok nikmat, nyang cok mangat, seungab keudroe. Ha? Sapeue hana ipeuduli lé? Nyoe keuh nyang jeuet masalah paleng rayeuk secara internal tanyoe, berarti harôh lakée tanggung jaweueb. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Kon kana keubencian, kon kana peugöt peurmusuhan. Nyoe adalah hakikat. Ketika perjuangan dikhianati, maka bansa Aceh harôh meusaboh droe, baik teuntara agam teuntara inong, lakée tanggung jaweueb bak ureuëng nyang khianati nyan. Nyan jih memang lagée nyan rumus dan aturan. Mungkin bak nanggroe gob ka awai ka abéh. Hana ipreh sithon dua thon. Ha, dari tahun pertama hana jeulaih, ipabéh aju, ibi pengadilan. Tapi di Aceh hana. Kenapa? Terjadi krisis dimensi bunoe, terjadi perpecahan, karena na hun-hun luwa dan dalam, uroe nyoe hana meuoh ngon pengkhianat. Hana meuoh. Kenapa? Komunikasi aktif. Satu-satunya nyang keuneuk, nyoe keu Teungku Syeki. Mandum bentrok. Bentrok keu nyoe, bentrok keu jih. Karena itu tapeugah ateueh jalan nyang beutôi. Ateueh prosedur nyang beutôi, ateueh aturan nyang beutôi. Meunyoe peugah merdeka, meunyoe peugah lanjutkan merdeka, meunyoe lanjutkan perjuangan sinambong indatu, geutanyoe harus na pilihan. Ha, pilihan jih kiban, berarti geutanyoe harus tulak keudeh kebijakan-kebijakan RI nyang na di Aceh, nyang khusus jih nyang peukong hukum penjajah nyan, yaitu lewat hukum pengkhianat, lewat sistem pengkhianat. Nyan pengkhianat dan sistem jih harus peubuet kueh lé ulôn. Nyan cara melanjutkan perjuangan. Nyan cara. Nyang kedua, geutanyoe harus na fokus untuk melanjutkan perjuangan, na lhée boh cara melanjutkan perjuangan nyang hanjeuet terpisah. Lhée boh nyoe hanjeuet terpisah. Nyang saboh harus na rakyat, kekuatan rakyat gitu. Harus peubeudôh rakyat. Ha? Nyoe dengan segala cara, bi pemahaman, bi penerangan, bék kheun-kheun keu rakyat, bi penerangan, geusu oleh rakyat, beuna kembali kepercayaan kepada pergerakan nyoe. Karena memang persoalan nyoe kon ata geutanyoe pribadi, ata geutanyoe mandum termasuk rakyat. Nyoe tabi pemahaman, kekuatan rakyat wajib na. Yang kedua, kekuatan diplomasi internasional. Ha, nyang ka lagée dipeubuet oleh ASLF, walaupun hana troh lagée harapan lom. Ha, karena hana lom ureuëng meusaho keunan untuk pikir dan fokus untuk diplomasi. Makanya nyang na, hana nyang keupada beudroe si, nyang bergerak sabe-sabe. Nyang laén mantong pikir cara ortodok, cara sempit, bacut-bacut, soe jih. Ha? Selidiki sampai bak geureupoh gob nyang selidiki. Beumeusoe baru ka beutôi. Ban ka hana ka hanyut. Nyan pola ortodok. Habéh watée jak selidiki, jak tilik-tilik gob. Nyan nyang terjadi ni. Maka oleh sebab nyan, nyoe geutanyoe hanjeuet terpisah dengan kekuatan rakyat. Awaknyan hanjeuet jipeulaku sapeue ketika hana aksi rakyat. Maka peureulée diplomasi dan peureulée kekuatan. Nyan lagée saboh tuboh. Nyan ibarat kapai dua boh sayeuep. Nyan wajéb na. Baru tambahan jih. Baru tambahan jih, nyan geukheun dengan macam-macam nyang bentuk dukungan dan pertahanan. Ha? Dukungan pertahanan. Na dukung dana, na dukung, mantong lah pertahanan. Jadi, arti jih pertahanan saling memberi dukungan. Saling geutanyoe mensupport. Saling geutanyoe tabangun hubungan komunikasi semoga kuat, bersinergi. Peue mantong nyang tapeubuet, geutanyoe jelas na komunikasi antara ateueh dan miyueb dan antara nyang datar. Nyoe kheun pertahanan. Kon bacut-bacut peuphèk di ureuëng peubuet. Tanyong po nyoe, tanyong po jih. Hana beutôi meunoe, hana droe taseungab. Seungab klaim. Nyoe cara-cara nyoe harôh neurubah. Maka lhée boh keukuatan nyoe nyang hanjeuet teupisah adalah rakyat. Nyoe hanjeuet teupisah. Rakyat nyoe musti na, nyoe kheun revolusi. Kheun pertahanan macam sinan. Tergantung kondisi dan situasi. Nyoe sabe lôn peugah. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe nyang berperan untuk mengangkat rakyat semoga na keupeurcayaan, nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang siap tampil. Nyang tampil 5 boh thon, bicara nyang saban bak rakyat. Semoga rakyat bék bimbang, semoga rakyat beuna keupeurcayaan. Dan nyang laén-laén luwa dan dalam, nyang tampil-tampil bersinergi. Bék meurasa peujuangan ata droe, ata keulompok droe. Sama-sama keulompok droe jipeugah haba, nyang laén hana jipeugah haba. Nyoe nyang saboh persoalan uroe nyoe nyang sangat sulit untuk dilanjutkan. Karena dipeugot thon-thon, tapi hana di sinergi. Peue nyoe? Peue na nyang dipike nyan awaknyan? 2 boh thon mantong nyang teujadi watée masa Allahyarham Teungku Hasan Tiro, MP deungon GAM mantong disebut, nyang gohlom na keukacauan dipeucah khusus lagée nyoe, nyata-nyata bisa kacau. Ha? Bisa hai tapeuglah. Ha? Bisa ureuëng keureubeuen sesama droe. Apalagi 5 boh thon uroe nyoe nyang teujadi di luwa nanggroe, man 5 boh thon nyoe hai teumeugot. Nyang na peugot bacut-bacut sapo, bacut-bacut sapo. Mandum ha, lagée abéh ié, lagée abéh sira lam ié. Ha? Nyang lagée nyang teujadi, syedara. Lagée abéh sira lam ié ujeuen. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka oleh sebab nyoe, nyoe potensi prang saudara apabila awaknyoe han item saboh. Apabila hana ifokus bersinergi, nyoe prang saudara. Ka lheueh lôn peugah nyang beuklam. Nyang kana pernyataan lôn ka lheueh lôn peugah bunoe, nyoe lôn sambung-sambung, cuba neuingat. Ha? Peue nyang teujadi uroe nyoe, na nyang peugah droe dari Yusra Hafidz berarti wilayah Takengon. Na nyang peugah droe PM saboh treuk na di daerah, peue kheun, timu. Na nyang saboh treuk di Pidie. Ha? Jadi nyoe akan terjadi gesekan-gesekan nyang jeuet digunakan di gob. Jadi nyoe keuh deungon na hadir keukuatan rakyat, kemungkinan brok yang akan terjadi konflik internal dan prang cumbok jilid kedua hana akan terjadi karena na keukuatan rakyat. Nyoe keuh nyang uroe nyoe bergerak rakyat mandum tapeugah ateueh nama DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat, nyang peuleukat mandum simpul-simpul sebagai rakyat. Mahasiswa jeuet tamong lam DCRA, jeuet keu Dewan Revolusi. Teungku dayah, mandum ureuëng-ureuëng lam nanggroe, teuntra agam, teuntra inong, jadi han akan terjadi konflik lé di saat geutanyoe nyang cok persoalan nyoe oleh rakyat. Maka ureuëng-ureuëng nyang lapan droe, limong droe nyan hana lé berdaya. Ka jeuet sampaikan, karena ka jeuet takontrolling, kontrol oleh tanyoe dan tabi pemahaman. Maka nyoe ka mulai lôn peugah. Barokon hana lôn peugah. Karena lôn kalon makin lalée laju, makin seungab laju, makin meuéh-éh laju, salôb ngon seulimut teubai. Ha? Nyan, jak lé bak taman, jak lé wét-wét peuleumah lé. Keunoe telepon ureuëng-ureuëng nyang memang hana jak sahoe. Telepon, nyoe nyang terjadi. Payah lôn peugah, karena bék terjadi potensi, bék terjadi kemungkinan akan terjadi, bék terjadi. Ha, maka tapeugah, meunyoe na keusadaran awak nyan takalon tu, diduek saboh meja, dipeugah pernyataan bersama, dipeugah pidato bersama, dipeugah konferensi. Ha, dipeugah konferensi meja bundar sesama bangsa ini. Baru talangkah konferensi dengan negara-negara lain. Nyoe bék tapeugah negara lain, sama keudroe-droe nyang sama bahasa Aceh, han item duek. Saboh negara nyang iduek lagée di Denmark nyan. Nyan Denmark na pat droe pemimpin inan. Ha, di Jerman, Denmark, nyan toto saboh Eropa. Nyan toto mantong han item duek-duek, han item jak-jak. Kiban cara keuneuk perjuangkan. Nyang keunoe nanggroe jak telepon ureuëng sidroe sapat. Nyoe nyang na terjadi ureuëng. Nyan saboh-saboh Denmark inan han item duek. Kiban cara neuharap ureuëng nyang berjuang. Nyoe sesama droe mantong hana item peugah pidato beujeulaih. Peue keuh menyangkut ngon rumoh geudong, peue keuh menyangkut deungon peue, peue menyangkut deungon solusi, pakon han sampaikan. Ha? Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Ha? Nyoe kon jak pujoe-pujoe droe, sabe-sabe droe tampil. Dipeugah tu, peue hai jih beurani, peue hai jih itu, peue hai itu, ka ada gob yue, ada gob bayeue. Maka jih tiep uroe ék-ék peugah haba. Maka, maka jih ka na ureuëng bayeue. Nyan cara seumiké ortodok, seortodok-ortodok jih. Sedangkan geutanyoe tameumaté-maté, tameuhabéh-habéh droe untuk tasampaikan karena kekosongan nyoe hana soe isi. Maka taisi nyoe tiep uroe Tuhan. Seandai jih awaknyan na diisi, mungkin lôn jeuet lôn istirahat. Ha? Jeuet sigoe-goe tampil. Jeuet sigoe-goe jeuet lôn peugah haba. Nyoe karena hana nyang pasoe, hana nyang isi, maka toh isi mandum. Semoga bangsa bék hana itupat lé meungadu, bék hana itupat lé deungoe haba, hana itupat lé deungoe. Nyoe keuh tapasoe lé tanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe watée ka rab habéh, kru seumangat keu ureuëng droeneuh. Semoga ureuëng droe meutamah muphom dan siat treuk akan tatamong bak diskusi lom. Maka lôn peucepat bacut 5 menit, lôn peucepat, mari geutanyoe tabaca doa keu ureuëng nyang 5 thon nyan, semoga beuna keusadaran. Baca yue doa, lagée nyang ka lôn peugah-peugah nyan, phon taniet lam até, semoga awaknyan beugöt akai, beugöt beutem bék lé peungeut-peungeut bansa, beutem peugah haba, beutem bri penjelasan, beutamong lam Google Meet, beutamong lam diskusi, beutampil bak-bak media, nyan meudoa. Beuna keureuja beutôi-beutôi, bék meusom-som. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan kemudian keu pengkhianat. Pakon lheueh neupeugah keu awak jih, keu pengkhianat langsung yue. Saban, saban parah. Malah leubeh parah ureuëng luwa nanggroe, maka lôn peuphon nyan. Karena sangat bergantung ureuëng-ureuëng tanyoe nyang hana-hana that carông nyoe, geukira ureuëng luwa nanggroe ka Superman mandum. Ka jeuet duek-duek mantong ka troh teunaga macam-macam. Maka antara ureuëng luwa nanggroe ngon pengkhianat nyan beda-beda tipis, malah rayeuk beda, rayeuk bahaya ureuëng luwa nanggroe ketika item saboh. Tapi meunyoe taselesaikan, mudah taselesaikan pengkhianat. Karena meunyoe pengkhianat nyoe deuh takalon, ka ipakèk burung garuda, ka ipakèk merah putih, ka kaya ya awaknyan, ka iék moto, ka iék bak rumoh nyan, dia nyan hana pike lé terhadap perjuangan, nyan ka jeuet tabaca dan mudah tasampaikan bak bansa Aceh. Dideungoe, dan uroe nyoe ka hana lé awaknyan pengaruh. Tinggai lôn peugah péng dan jabatan tinggai bacut treuk. Nyan treuk. Ha, maka oleh sebab nyan, walaupun lagèe nyan, bèk dikira atau kebencian dan permusuhan, tameudoa cit, beuna kesadaran. Semoga bagah-bagah untuk melanjutkan perjuangan sinambong indatu nyoe dengan cara revolusi ataupun mantong cara beudipike terhadap perjuangan Aceh Merdeka nyoe. Maka oleh sebab nyan, apabila awaknyan na kesadaran, maka wajib dipulang péng-péng untuk jatah-jatah teuntara agam, teuntara inong, yatim, janda, nyoe harus tasita kembali, baru tapeugah na kesadaran. Lagèe nyan mari tabaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dan baru keu geutanyoe mandum. Jeuet na tahapan, geutanyoe meunan cit bèk labil, tameudoa aju, beuistiqamah, beutapeukong laju. Mahasiswa, teuntara agam, teuntara inong, beudôh bak rumoh rakyat uroe nyoe. Nyoe talakèe, takeutok até, ya Allah, neukeutok até bansa lôn mandum nyang ka na geupahami nyoe, beumeusaboh. Bèk lé ék dipeupeucah beulah lé soe mantong. Meusaboh lam revolusi. Jeuet tagunakan peue mantong, simpul-simpul keukuatan-keukuatan droe. Jeuet gunakan. Hana meudaleh, jeuet neugunakan. Tapi, nyang tapeugah bunoe, daerah nyoe adalah milék bansa Aceh. Kon milék Teungku Syeki. Milék geutanyoe mandum. Karena singoh watèe ka lahé Dewan Revolusi, bisa saja ureuëng-ureuëng droe kheueh nyang leubeh layak droe kheueh, nyang leubeh muphom baik dalam segala aspek. Di dalam bidang ileumèe leubeh mampu ureuëng droe, lôn akan lôn dukung, lôn ikot ureuëng droe. Karena lôn siap lôn ikot dan siap diikot. Jadi nyan harôh lôn paham uroe nyoe, mari mandum teuntara agam, teuntara inong nyang hana lé empat peugah haba, hana empat lidong, baik gurèe-gurèe droe nyang tokoh-tokoh 76 dan ulama Teungku Dayah, saleuem takzim. Semoga beukeutem meusaboh dalam daerah, beusegera ék tabentuk Dewan Revolusi. Ha, dan ketika nyoe ka terbentuk, maka terjawablah gerakan nyoe akan berjalan lagèe harapan geutanyoe mandum dan lagèe cita-cita para syuhada akan troh lom lagèe keuheundak, lagèe peue nyang geuharap oleh para syuhada. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan kemudian, nyoe nyang peureulèe tareunungkan nyang sangat dalam. Nyoe kheueh nyang uroe nyoe dari mandum bansa Aceh nyang keureubeuen terhadap keukejaman masa prang panyang nyang tapeugah bunoe tragedi-tragedi, tragedi Rumoh Geudong, tragedi di Simpang KKA, tragedi di Beutong Ateuek, tragedi di peue lom nyoe di Bumi Flora, tragedi di Krueng Arakandoe dan seluruh Aceh. Terjadi tragedi na nyang tercatat, na nyang hana tercatat. Nyoe kheueh nyang membuat droe miris. Nyoe kheueh nyang membuat droe hai tapeutheun ketika teuingat kepada pengkhianat-pengkhianat nyan di merajalela lagèe hana keujadian sapeue. Hana lé meurasa sapeue-sapeue awaknyan ka mangat, ka dimeuseunang-seunang deungon ureuëng nyang barokon hana sajan awaknyan. Nyan kheueh nyang teuh. Nyoe kheueh lôn hai lôn peutheun sabe-sabe. Semoga ureuëng droeneuh saban peurasaan uroe peurasaan nyoe, karena bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang berkarakter adalah ketika dihadapkan kemungkaran dan kejahatan, nyoe mandum tamita cara nyoe tetap talawan. Seri hana tem. Tapi deungon ka dipeugöt meunyeurah lam M2 Singki, maka bansa Aceh terjadi kehancuran, terjadi peue kheun hana lé saling percaya. Maka tameudoa bak Allah, semoga beuna saling kepercayaan kembali. Dan meunan cit nyang ka syahid, baik teuntara agam, teuntara inong, masyarakat mandum, nyang teujadi lam tragedi-tragedi nyan, baik nyang panglima nyang taingat di nyoe, panglima hana taingat, panglima terkenal, panglima hana terkenal, dan mandum teuntara-teuntara nyang kadang-kadang hana meupat jrat sampai uroe nyoe. Nyoe ban awaknyan hana seumiké lé. Maka sebab nyoe kheueh geutanyoe, ketika limong boh poin nyang lôn baca bunoe hana diselesaikan, maka terpaksa geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh nyang ambil alih, seunang hana seunang, sakét mangat, geutanyoe harôh tacok alih kembali. Mari tabaca, semoga Allah Al-khusus Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan yang lain, semoga beuluwah kubu, ditempatkan dalam syurga Jannatul. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Syedara-syedara lôn mandum, sabe bak ujong, lôn manusia biasa nyang serba keterbatasan, teuntée hana sempurna, teuntée na keusilapan, keusalahan, baik lôn ucap nyang lôn sengaja, hana lôn sengaja. Tapi nyang seubeutôi jih tujuan lôn, karena kondisi uroe nyoe nyang musti geutanyoe meusapat meurapat. Hana niet nyang laén, hana tujuan nyang laén. Keusalahan nyoe seubeutôi jih hana bermaksud untuk meupeujatoh, meupeuphép, meurendahkan. Tapi nyoe musti tasampaikan, karena nyoe adalah persoalan nyang harôh taselesaikan bersama-sama. Maka dua blaih jaroe ateueh ulée lôn, sabe lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Nyang keu lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang sabe-sabe mantong lam ulée ureuëng droeneuh, gohlom ék neupeugadôh keubencian terhadap pribadi lôn dan segala macam neufitnah dan seterusnya. Sementara peue nyang lôn lakukan karena lillahi ta'ala, hana ureuëng yue, hana ureuëng bayeue, lôn habéh-habéh sabe, malah lôn rugoe sepanjang masa. Hana tacok laba, tapi mantong lam ulée dan pikeran ureuëng droeneuh teutap han jeuet neuteurimong lom. Nyan kheueh cara-cara uroe nyoe gohlom mampu jeuet sebagai bangsa peumikir, nyang na adalah bangsa nyang peureundah pikeran gob, peuphép pikeran gob. Nyoe kheun gohlom cocok jeuet keu bangsa donya, gohlom cocok jeuet keu tokoh donya. Nyoe kheueh harôh taintrospeksi, harôh tapeurbaiki keutika geutanyoe harôh tampil, harôh beurani mengakui keubeunaran dan harôh beurani meulawan keusalahan atau setuju. Lagée nyan mantong, teutap lôn peumeu'ah ateueh peue nyang droe lakukan kepada lôn nyoe. Deungon ikhlaih até lôn, lôn peumeu'ah, hana salah dan hana dosa ureuëng droe ngon lôn, disebabkan lôn anggap dosa ureuëng droe hana seubanding deungon dosa nyang ka dicok oleh peungkhianat-peungkhianat nyoe nyang mengakibatkan perjuangan ideologi Aceh Merdeka Pak Luyak dan kesatuan dan persatuan bangsa Aceh Pak Luyak nyoe leubeh raya lagoena dosa dibanding dosa ureuëng droe, maka lôn peumeu'ah dosa ureuëng droe. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.